na amang'ana igoro ye chisemi nigo omorikito Daniel Ontiri neratwalende roboti korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii ase omo chumbe webunge yuo omo sike Chaveti Mokaya Nyakundi anyare kabaga kurwa esegeto gochia ase aborkwa kubwata amasomo bokong'u na egekogera amasomo nare kabungo kyobogima naboiga amasomo nararagere abasae wachigotwara bogima bwoya bore bosio murikito Daniel Ontiri namange inse ye wiki yemo kurachinga kicheko watu kwa machibu ya matemwa ye kirasi gikomina kabere yo mwaka weta mwaka wechirbo bere na merongevere na isano abarai ao nigo barolekanire kogokera amachibu yo no mokyobo bugukine birengo bya masomo namono asaborokigwa be kirasi gikomina kabere Oyo wangoiga no mojumbe ukitutu Chache North imeye kaunti ya Kisii omosike Jafeth Nyakundi oyo teberebuna inse yoborai bwaye amange aoncholirie ase sekta yechisemi Kitutu Chache North nero yarenga osieka eto wari sub county 11 nindutu warenge namba 11 eji sub county 11 emiaka etato bonoiga etore namba inye eji sub county 11 ama temwa yatu akora mwisho 286. This year, we did not get even a single E in any school in Kitutu Chache North. Okwano mugasorero chinga kichuko igora ebirasi biya ase skuru yoboroso ya Nyagiti meye wodi ya Manyero Nyakundi nigo chinga kicho agendera kurwesegeto asaboro kigwa kubeko mokiasa masomabo ase kiribuna naruka araba kore kendi yonsi kiriba tagete asobogima Injeninde serious sana esengenjo nimaete SSM ya nusiri yani kiriga igabono ya kangabone gatindia Incharo na quality school, akora masters, lakini ticket ko nyora gasi. Lakini yese nginjobo ngaini ama somali na anyorete. Nkari yobo ngaini bwane ngaikasi na ikira. Bono igango ikaranza baka no monene bwenze ese nginjo yese kani ngangeni. That is why you hear education is an equalizer. SME ego okora we ikaranza na montonde bwenze omonene no liomoke. Ase gikaro ikiboigo gikirinwa no director w'ichisemi ase sub county ya Marani Justus Kimei enkwana igoro yobuya w'echikosi cha magoko nigo boigo yabekwa na mono asaborokigwa balia batanyorete chigrade cyo kugenderelia masomo ase university ao Gonda ite muira abana baito bakodire school igari banyagoso banyoro obundi electrician plumbing machinery na bindo binde mechanics chos no chira na yo mwana mambi ara anyare gutumia okoboko kwae okorege kira anyare komoko tusomeshe watoto wetu, tusitupe watoto wetu, tujaribu juu chini tunaposhikiwa mkono na MP kwa upande mwingine hata nyinyi mkazane kwa upande wa uniform na ku make sure mtoto amekaa kwa shule, especially au wa form 4 wana register na kwenda kukaa na mzazi nyumbani mpaka siku ya mtihani anakurudi kufanya mtihani ambayo hawezi kufanya vizuri. Magega ya jumo jumbo iga nigara koigorwa kwa magachande yebirasi biya ase skuru ya secondary ya Rioma mye wodi ya Sinsi umurobeli orengete koenekia Kitutu Chache North yaraire chibonge chinde ase gusi ke masomo nkurubaterega taseni kya gatembe korega se county ya Kisii letera nenguru kwa Daniel Ontiri